Watu hawa baada ya kuhojiwa imebainika kuwa waliingia nchini tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu kupitia mpaka wa Kabanga ulioko mkoa wa Kagera, na waliingia kinyume cha sheria. Wa kwanza anaitwa Nkurunzinza Eloi, huyu ana miaka 38, Muhutu, amedai anaishi eneo linaitwa Muyinga huko Burundi. Niyonsaba Anatori, huyu ni Muhutu. Wa sita ni Nsolimana Evariste, miaka 30, Muhutu. Bavuga mwe mutuzanira abana tukazosubira kubona mutuzaniye abana ngo abana no baragira gufungwa, araba nk'aba bana mwagize nkuko nta nuko mwabagaburiye mubazana ngaha bicwa n'inzara, twe tubagaburira turira nyamodoka tusha turaza. Abo bana biruka mu gihugu ca Tanzania bashika atabirato bambaye, abandi bambaye impuzu zatabutse kandi zicafuye, bafise uburuhe bwinshi. Nk'umuvyeyi navyaye mbonye aba bana bava i Tanzania, ukuntu baza bambaye, ukuntu baza bashonje, ukuntu baza barakubiswe, bafise ububabare burenze. Nk'umuvyeyi ndumva mbabaye cyane. Ndabibonye bino bintu by'aba bana binteye agahenda kiyeshi. Abana sanzwe bafise ubuzima bubi, abana ndababonye ingene bari bambaye, baranyereka abariko barabakurikirana ingene bakubiswe mu birenge, babakoresheje ibikorwa badashobora, bakongera bakanabakubita bakabasinziriza ubuzima. Ndavyitegereje nk'umuvyeyi navyaye byambabaje. Bwe aha anye kumugina abana twakira na abana bameze nabi cyane gose, arabo dushikiza mu bitaro, abo dushikana baremvye na za malaria, bafise ibikomere, bafise amapasuma. Ukasanga abo bana nukuri barateye ikigongo cyane kirekire gose ku buryo ubaravye uri umuvyeyi canke usanzwe uri mu mashira hamwe asanzwe aharanira agateka ku mwana, ubonye ingene baje n'ingene baba bameze n'ingene baba basa, birateye akagongo cyane gose. Mimi jina langu Nzeyimana James. Ongeza sauti. Nzeyimana James. Mimi natoka Gitega, Burundi. Mimi ni Murundi kabisa. Chenye kilinitosha kule nimekuja kutafuta maisha huku Tanzania, maana kule kwetu maisha ni mabovu sana. Atebana kule kwetu kabisa maisha ni magumu sana, maisha ni mabaya sana kweli kabisa. Ati hari iwacu ubuzima ni indyankurye. None uyu mujene yarabeshe canke ntiyabeshe? Yandi majambo ntiyabeshe. Sasa mimi nilikuwa sina kabisa. Nipitia nani? Naitwa Msale Nyongolo, ni mkimbizi kutokea kambi ya Nyarugusu, naishi zone ya pili BD. Kilichofanya nikamatwe hapa ni kwa sababu nilikuwa natoka kambi naelekea Sunuka kwa sababu ya kutafuta kazi 1 2 3, kwa sababu kule maisha yenyewe hayakizi kivile. Madhumuni ya doria hizi ni kuondoa wahamiaji haramu nchini. Na katika kipindi cha kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 hadi leo tarehe 14, takriban siku kama 5, jumla ya wahamiaji haramu 419 wamekamatwa katika mkoa wa Kigoma, ambapo wilaya ya Kasulu peke yake wamekamata wahamiaji haramu 210, wilaya ya Kibondo wamekamata wahamiaji haramu 38, wilaya ya Kakonko wamekamata wahamiaji haramu 16, wilaya ya Uvinza wamekamata wahamiaji haramu 38.
abo bana rero kuko benshi baba baramaze kuba barahevye amashuri kandi bakirirwa mu mabarabara kandi bakaba batafise icefu ca ruguru baca bemera bakagenda bumvise ko bazoba bagiye kuba ahantu bazoba baho neza kandi bazoronka n'akazi. Hanyuma rero bamaze kuba bagiye rero hariya anye baca babakoresha bakabacura bufuni na buhoro. Imana Evariste, miaka 30, Mhutu, mkazi wa Gozi huko Burundi. Erega jewe hari abantu duha tuganira akambwira ati none uvuma agaruka abakoroni ati hari amashuri abashuri arameze neza abantu bariga neza basohoka ari abantu bubashwe hari ababivuga hari n'abandi bambwira ati uvuma agaruka za ntwaro z'abatutsi siko bebe intwaro z'abahutu n'agahebutse urabyumva bakibagira ko amaruto yose ari prona yazo. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Sagaseseshwa rumuri ugwaruka rw'Uburundi kino gihe ruri mu magorwa. Mwabibonye mu ntangamarara ariko imbere yuko ndabigarukako kanye icatumye abari ku butegetsi kino gihe mu mwaka w'igihumbi 1993 na 1994 gutyo icabatumye bafata inzira y'ishamba kwari kugira ngo bagarukire demokarasi. Mu nkundire nitize iri jambo ntakunze gukoresha kuko birambabaza cyane iyo amajambo nk'aya aguma agaruka kandi muzi aho vyatugejeje, muzi ivyinyegeje inyuma y'ayo majambo kandi gushika n'ubu ingaruka mbi zatewe n'ayo majambo tutarazikira. CNDD abasemudede bafashe ibigwanisho baja mw'ishamba kugira ngo bagarukire agateka k'umuhutu, niko bavuga. Kanatsinda bavuga yuko umuhutu yari yararenganijwe kuva hasi gushika hejuru, bati ikivyunyuye umuperezida w'umuhutu baciye bamwica. Ivyo murabibona. Abasemudede bazishikirije abenegihugu cane cane ku ruhande rw'abahutu barazitahura cane nabo barabibona. Voilà, mbere barabaha n'ivyo barya bakabanyegeza no kubanyegeza kubera bavuga yuko bariko bagwanira agateka kabo. Batigira amahoro, nimurabe itegereze ubu bukene tubayemwo, raba ubuzima tubayemwo. Ubu twabushizwemwo n'intwaro za mporona, intwaro z'abatutsi. Voilà, nababwiye ntimumbabarire nkoreshe aya majambo naho ntakunze kuyakoresha, ariko bibaye ngombwa umuntu arayakoresha. Ugo rurimi abanyagihugu bararutahura, eka mbere n'uguterera uwo mugambi canke urugamba abanyagihugu baravyitaba bagaterera. Vyari vyoroshe ariko barabikora. CNDDFDD rero iragwana urugamba yarutsinze, ariko igaruka mu Burundi baratahuka habanje kuba ibiganiro vyabereye iyarusha, ibiganiro vy'amahoro. Aho ni turi kumwe abagenzi, niho guca haba amatora mu 2005. Igihugu Petero Nkurunziza igihe yariko arimikwa mwijambo yashikirije yarerekanye aho igihugu cari kigeze, ati nakamaramaza kubona igihugu c'u Burundi mu bihugu byose byo kwisi yose
kiza mu bihugu vya mbere ku isi bikenye vyiziziwe n'igiturire abantu babayeho nabi. Ati tugiye guhindura ubuzima bw'abanyagihugu. Abantu bakoma amashi. Barundi kazi bakunzi b'Uburundi namwe inshuti z'Uburundi. Nakamaramaza kubona gushika uno munsi usanga mu mahanga ishusho bari bafise ku Burundi ari injyane ari amacakubiri hagati y'abahutu n'abatutsi. Igihugu casinzikaye casasiye indava, ibiturire, ikinyoma, ukudahana n'ayandi mabi. Kukaba nkako haraciye imyaka itari mike umubano mwiza waratitutse hagati ya bene Burundi, kandi igihugu carasinzikaye bimwe biboneka mu by'ubutunzi gushika naho ku rutonde gwerekana uko ibihugu bisumbasumbana mu butunzi igihugu cacu kiza mu bihugu vya nyuma. Kubitwerekeye rero turiyemeje kugwanya boneka abonona ubutunzi bw'igihugu. Ngico ikintu ca mbere inhambaye biyemeje gukora. Abari ngaho bakura ubwatsi amashi. Abazofatwa mu ngendo yo kugira ibiturire no kubitanga yo gusahura igihugu bazohanwa hisunzwe amategeko kandi ntituzobihanganira. Tuzofata kandi ingingo zishoboka kugira dutuze ubube gito buboneka mu Barundi bamwe bamwe bataye umurongo. Hari ubusuma bw'imonogoje mu gihugu, ugufata abakenyezi ku nguvu, eka n'ayandi mabi yo guhonyanga agateka kazina muntu. Bo ivyo sinokwirirwa ndabigarukako mu gihe umugambwe CNDDFDD uheruka guhimbaza imyaka 20 uri ku butegetsi. Baravuze vyinshi ariko hari ibintu vyabananiye. Voilà, gufata inkozi z'ikibi ziba zigasahura igihugu nta numwe barafata kiretse generale Arengiyome Bunyoni. Nawe nyene ntiyafashwe kubera ico, yafashwe kuzindi mvo mwese muzi. Ibisigaye kubera dufise umwanya muto navyo nokwirirwa ndagarukako, ari nk'ivy'igiturire, ari nk'ivy'ubusuma, murazi ingene bimeze. Saha turiko turavuganira ko igihugu c'u Burundi kimaze mu minwe y'umugambi uri ku butegetsi imyaka 20. Igihugu c'u Burundi giharugwa mu bihugu vya mbere ku isi bikenye. Ubu bigira igitoro, amabarabara niho yahijisho, amadovize higira namba, ubukene ibice 75 hafi 80 by'abanyagihugu babayeho mu bukene ntangere. Mugabo babandi bavuga yuko bariko barondera agateka kabandi, bamwe bari ku butegetsi kino gihe bobo ico bakora bigurira amavewiti, biyubakira inzu zabo nziza nziza bakazubaka mu gihugu eka mbere no mu mahanga. Ndabeshe iyo twumvise nk'ishiramwe irungira umwavu ryugura amayizi ntejya no hino ngo kuva mu mwavu mu Burundi ntukwiye. N'umushiranganje w'uburimyi n'ubworozi ngo yaravyemanze cyo bundi kusa kamara amazi aho muri leta basohora plus de 300 milliards de bif gusubventionner umwavu. Muri budget ministère de l'agriculture plus de 60% ya budget ministère de l'agriculture iri mu vy'umwavu mu Burundi. Mugabo raba resultat gitoro kiri Dar es Salaam habuze abaza kukizana bikama kwako. Igitoro caje muri Sopebu cyanyurujwe kigenda mazinka yongo vyabagijwe ndi gitoro
kiruzuye amasitasiyo nasa kuja kukiraba ico gitoro cuzuye tugasubira mu maplaque yo kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu ni cyane umwana umwe ngo hari umuntu ngo yagiye gusabota igitora ari umuntu twarindiriye batumumenye wari we bagwe batubwira ngo ari wagiye gukubuza abantu n'ibinjiza igitoro mu Burundi ninde ngo arazwi ngo yababariwe mu biro by'igihugu kubabarira umusabotere nk'umwe abarira gute kubitwerekeye rero turiyemeje kugwanya boneka abonona ubutunzi bw'igihugu abazofatwa mu ngendo yo kujya ibiturire no kubitanga yo gusahura igihugu bazohanwa hisunzwe amategeko kandi ntituzobihanganira. Wumvise n'ivyo bagasura avuze ati ahatagira ubukuru nyabwo nta terambere nta tekano rihari. Hagerekana avuga ahatagira leadership visionnaire for nta terambere. Ijya ni ijambo rikomeye cyane ryatse kutwigisha. Ahatagira uburongozi ubukuru nyabwo nta kizohage nta kizoharabi. Tugiye mu vyarite kontra kuri kurwanya igiturire. Kuri cyo ikiba ntuzeje dans ramadosi. Ibyo amadovize avuze amadovize gushaka n'uwarongo EBRB atinda kaje. Hakurikiranywe nde ayo madovize yagiye mu bihugu byinshi bene nayo usanga ariko aranyuruzwa janwa mu bindi bihugu kugura amazu hanze kugira iki abanyagihugu bagasigara bifumbereje za mpanda za kajeke ministère des finances za covid hakaba na complicité y'inzego za parlement umushiranga yavuze ngo ntitubone yagiye ngo yantacu ngo nibisanzwe ara mahera yicuya c'abanyagihugu fonction publique ngo amahera ngo abafonctionnaire bakababona karindira ukabura so pebo ngo igitoro ngo canyuruzwe kiragesera abo muri so pebo nta ukurikirana Falcon indege yagurishijwe hakugura yindi ngo hari amahera gana ngo kugira ngo kurepara ngiri muri Espagne ni igihugu yagiye amazima yo ngo ntawayirikanye abantu bavyibagiye s'il vous plaît igihugu yaragiye iyo abayinyikije ntawuzi yo bayitwaye ubu rero ngo iyindi nayo ngo ngo amahera gumagenda 20 ans après igihugu cyarani no kugura n'iyindi 20 ans après kishaka cyo n'ubutungane munyuma cyaza ngo gusubiza kezo ngo abantu ngo bivye ngo nibasubize abantu ibyo baratakanywa ngo nibasubize nibaduhe raporo y'abasubije hasubije bangahe mbere basubije ngahe byahereye la justice nishobora kwisototsa nifate n'ikintu ngo ubutungane ngo butangure dossier ni leta isuri kabuha instruction kurikirana naka kubera kumbura imvo zindi dupfa. Voilà, aho nibaza ko muca mutahura igituma Generale Arengiyome Bunyoni afunzwe. Ntapfunzwe kubera yivye canke yononye ubutunzi bw'igihugu kubera yasahuye ekada. Ivyo vyakozwe na benshi kandi ntibarafatwa ariko afunzwe ku zindi mvo mwese muzi. Igihugu ubona ko uburongozi bwamunzwe n'ibiturire uzobona amavira y'abategetse n'abata aduga cyane n'amamodoka meza gose rizeba V8 ubusuma gusa ukora ibintu vagabo ibintu vy'igihugu vagabo ivyo biraba murabonye igituma Burundi bukaye nagize ngo ndaje ngo je kubiba butare nubwo iwanyu mwabugize gwanyu bigenze gute ko mwese ufite amajipe V8 mwese muri miliyardere ngaho mwabugize gwanyu bigenze gute ko mwese ufite amajipe V8 Reka ibintu ndeka kwirirwa ndabigaruka ko nama nabibumvishije ariko nagomba turabire hamwe rero
ingene ubuzima bw'ugwaruka bwifashe kino gihe. Ubu hoho hagiye ko n'akarenzo. Muri Tanzania niho ugwaruka ruca rugiye mu yandi mahanga, rugiye kwisumamwo aho muri Tanzania nyene kubera ubukene, bakagenda badafise n'ivyangombwa. Bamwe bagafatwa, bagakubitwa, bakambuga utwabo, bagashirwa mu mabohero, abandi bakicwa, abandi bakabugwa irengero. Nukuvuga ngo abajene, ugwaruka rw'Uburundi rubayeho mu buzima bubi cyane, ubuzima bubishe. Ikintu rero kibabaje gusumvya ibindi, ubu basigaye bababaza n'ubwoko, bati none mwebwe muhunze, mwebwe muje ngaho iwacu mudafise n'impapuro, murabaki, muri mu bwoko bwahe? Voilà, ari bimwagiye muza mwumva bavuga ngo naka n'umuhutu, naka n'umuhutu, naka n'umuhutu, naka n'umuhutu. Ivyo bintu mwebwe muvyumva gute? Ibi bintu mwumva binejereje? Kubera iki abatanzania bahonyanga agateka k'umurundi? Nibaza yuko muri Tanzania honyene ariho abarundi baja canke baca bakabanza kubaza ubwoko bwawe. Kandi ivy'ubwoko murazi ishetani yinyegeje inyuma yavyo. Gushika ubu ntitwari bwakire, ntiturakira ingaruka zadushitseko kubera ayo manyanga, ubwo buyobe bw'amacakubiri afatiye ku moko. Ibi bintu rero Tanzania iri kwiragira nuguhonyanga agateka k'umurundi mu kumubaza ubwoko bwiwe, kandi tuzi neza yuko atabwoko buriho mu Burundi. Yandi majambo nugutoneka ibiguma bitari bwakire. Oma mvuge kandi nsa n'urangirizako ko aba CNDDFDD bagiye mw'ishamba bitwaza yuko bariko baraharanira agateka k'umuhutu. Ubu turavye neza aba bantu bariko baromoka igihugu, urugwaruka, turavye neza mu bitigiri, mbere abatanzania bavyerekanye, urabona yuko abo bariko baromoka bava mu gihugu nyene, bavayo kubera ubukene, bavayo kubera inzara, bavayo kubera gufatwa nabi, ari b'abahutu nyene. None CNDDFDD nimubona yuko bahenze abarundi? Nimubona yuko ico baharanira ari inda zabo gusa? Bamaze kuronkera inda zabo gusa, nta bindi. Abandi nibagombe bapfe, abandi nibagombe bamererwe nabi, abandi nibagombe baturature, nibagombe bashwiragire, ivyo ntibituraba. Kanatsinda bobo bavuga yuko bihagiye, bahimvye, voilà, bamira muri climatiseur zo mu V8, voilà, ntaco babuze, barubaka inzu nziza nziza, bakazubaka mu gihugu, mbere bakazubaka no mu makungu hanze y'igihugu. Ivyo bintu murumva biryoshe? Ubu hari umuntu bosubira guhenda ngo turi ngaha kugira ngo dukingire ubwoko bw'abahutu, kugira ngo umuhutu agire ijambo, n'ibindi n'ibindi. Ivyo bintu aba CNDDFDD bosubira bakavyubahuka kubivuga. Nta misi 3 ihaciye mu rugendo mperuka gutanga, Leonce Ndikumana niwe yeko aravuga ati abantu barambwira bati twofuma dusubira muri za ntwaro z'abakoroni, bati hoho twari dufise ibi na biriya, naho baducura bufuni nabo, bati twofuma dusubira muri za ntwaro z'igikenye za gisirikare z'abatutsi. Voilà, kubera iki? Kubera babona ubuzima babayemwo ari ubuzima terrible, ubuzima bubi. Voilà, ubu nibaza yuko ijambo yavuze muca muritahura mufatiye kugene ugwaruka rw'abarundi rubayeho.
ukugene usanga mu mabohero atandukanye ya Tanzania bafatwa bakabohwa budege vrema ibi bintu birababaje cyane gose abarundi tugeze ahantu habi nuko ubu nibaza yuko iri jambo muratahuye ico yagovye kuvuga jewe hari abantu duha tuganira akambwira ati none ngo magaruka bakoroni ati hari amashuri abashuri arameze neza abantu bariga neza basohokara abantu bubashwe hari ababivuga hari n'abandi bambwira ati hopfa magaruka za ntwaro z'abatutsi siko be intwaro z'abahutu n'agahebutse urabyumva bakibagira ko amaruto yose ari ipona yazo ateye amarushwa yose rero mubona abaporona nibo batanguye kuyakwega bo bishe umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye. Bo reka ngarukirize ngaha ariko reka ngene mbajije utu tubazo dukurikira. Ibi bintu mubona biryoshe? Ibi bintu byo guhagarika abantu bakababaza ubwoko bwabo mubona ko ari kuhonyanga agateka k'umurundi? Ibi bintu twobibamwo gushika ryari? Nimubona yuko dukeneye inyishu y'ibibazo biduhanamiye? Imana nibahezagire mwese. Mwoba mubona yuko tubayeho mubuja? Voilà. Musenyeri aravuga ati tuzoca tubaho mubuja, tubeho turabaja. Hari isano vyo bifitaniye. Tugire Kristo. Mkazi wa Gozi huko Burundi. Wa saba ni Ry'abarundi Jerome Muhutu miaka 30, Mkristo na mkazi wa Ngozi.